יום שני פרשת ויקרא, ח' אדר ב' תשפ"ד, די שיעור ווערט געלערנט לזכות נפתלי הערצקע בן רייזל, די שיעור ווערט געלערנט לעילוי נשמת הגאון החסיד רבי חיים מנחם שלמה בן רבי בנימין הנולד מאשה בת שבע, לטובת בנו ידידינו רבי נתן מאיר דרוק. א מורא'דיגע יסוד פון שפת אמת, כמה פעמים ברענגט ער עס, זייער געשמאק אויסגערעדט איז דאס אין פרשת זכור תרמ"ו, אז וואס איז פשט אז ס'קומט פרשת זכור נאך פרשת שקלים? זאגט דער שפת אמת, ווייל די ראשונים ברענגען דאך אז די מצוה פון געדענקען וואס עמלק האט געטון און אויסמעקן עמלק איז תלוי ווי שטארק מ'האט פיינט עמלק. ס'איז דא די לשון פון דעם רמב"ם, פון דעם חינוך, וואס זיי רעדן אויס אז בעצם די מצוה איז אז א מענטש זאל מעורר זיין דעם שנאה אז ס'זאל ווערן א שנאה, א גאנצע שנאה, ווי אזוי זיי האבן קאליע געמאכט דעם גאנצן ארבעט מיט קריעת ים סוף, זיי האבן חרוב געמאכט די התעוררות וואס די גאנצע וועלט האט געהאט, אין ספר המצוות לרמב"ם, מצוות עשה קפ"ט, דארטן שטייט, נזהרנו, דארטן שטייט, די מצוה איז לשנוא אותו עד שלא תשתכח המצוה, עד שלא תשכח המצוה ולא תחלש שנאתו, דאס הייסט מען דארף ארבעטן אז די שנאה זאל נישט ווערן ווייניגער מיט דעם, הגם אז ס'גייט אריבער אזויפיל צייט, פיינט האבן, שטארק שטארק פיינט האבן דעם טומאה, די אומה וואס ברענגט טומאה אויף די וועלט, די אומה וואס ברענגט קרירות אויף די וועלט. און ווען די שנאה איז בשלימות, דעמאלטס ווערט עמלק אויסגעמעקט. און דער שפת אמת זאגט אז דאס איז די שורש פון דעם חטא אז מען האט געלאזט אגג לעבן, וואס עס איז געווען טענות אויף שאול המלך אז ער קען נישט פירן די מלוכה, אוודאי שאול איז נישט געגאנגען עובר זיין אויף די רצון פון די רבונו של עולם, נאר עס איז נישט געווען גענוג שנאה אז עס זאל זיין דעם אכזריות אז מען זאל אים הרג'נען, די ויחמול, ולכן איז ער נישט בטל געווארן, ווען עס וואלט געווען גענוג שנאה, ממילא וואלט מען אים ממילא געהארגעט. על כל פנים ער מרחיב אין דעם זאגט דער שפת אמת אזוי, קיום מצוה זו צו פיינט האבן עמלק בתכלית השנאה, תליא ברוב אהבה ודביקות בני ישראל בעבודת הבורא יתברך, ס'איז תלוי וויפיל אהבה דער איד האט צו די רבונו של עולם, כי כפי רוב ההתלהבות לסטרא דקדושה, כן שונאים לסטרא אחרא. אזוי גייט עס אין די נפש פון דעם מענטש, צוליב דעם איז נאכדעם וואס אידן זענען מנדב פאר די בית המקדש די מחצית השקל, ווערט נתעורר די נדבת הלב וואס איז דא ביי יעדער איד, און ס'ווערט נתעורר דורך דער נדבת הלב די מורא'דיגע אהבה וואס א איד האט צו די רבונו של עולם, און דאס גיט אים די כח אז ער זאל קענען פיינט האבן עמלק, וואס דאס איז מעכב דעם שם שלם מיט דעם כסא שלם. איז נאך א פרשת שקלים קען א מענטש זוכה זיין צו מקיים זיין א פרשה פון געדענקען עמלק, ווייל דו האסט נאך נישט די כלים צו פיינט האבן. ווען א מענטש קומט אריין גלייך צו פרשת זכור, האט ער נישט פיינט, איך זאל פיינט האבן? איך האב נישט פיינט. א מענטש טראכט, ער טראכט נישט, אבער לאמיר זאגן ער וואלט געטראכט, וואלט ער געזאגט אזוי, ער איז א ליבעראל, דאס איז גוט, חס ושלום, יא אוודאי גרויסע חס ושלום, אבער פשט איז, דאס איז גוט, דאס דארף מען אויסמעקן, בסדר, איך האב נישט פיינט, איך קען נישט זאגן איך האב פיינט, יא יא, ווייל דו האסט נישט אהבה צו די רבונו של עולם האסטו נישט פיינט דעם רע, אוהבי השם שנאו רע, דו קענסט נישט ווערן א שנאו רע פון זיך אליינס, ס'קומט פרשת זכור, האב פיינט רע, איך האב נישט פיינט דעם רע, ליידער, איך האב הנאה אמאל צו קוקן, צו זען, איך הער זיך אמאל אונטער עניינים פון רע, אזוי קען א מענטש טראכטן, פארוואס איז ער נישט סולד, פארוואס לויפט ער נישט אוועק, פארוואס האט ער נישט פיינט, ווייל ער האט נישט פיינט. זאגט דער שפת אמת, ווייל וויפיל מער דער מענטש האט אהבה צו די רבונו של עולם, וויפיל מער ס'ווערט נתעורר ביי אים, אזויפיל האט ער פיינט רע. האט מען געמאכט פרשת שקלים, און מ'איז עוסק אין דעם, און מ'איז מנדב צו די רבונו של עולם, און מ'גיט אוועק פאר די אייבערשטער, דעמאלטס ווערט אהבה, און פון דעם ווערט עס שוין אזוי. די שפת אמת זאגט אז דאס איז די פשט אז ביי ביי שקלים איז דא א ספעציעלע נדבת הלב וואס איז דא ביי א מענטש, א מורא'דיגע טיפע נדבת הלב. דער נדבת הלב ווערט נתעורר, מיר זאגן דארטן, די גמרא זאגט, אידן רופן זיך אן בת נדיב, די פסוק אין שיר השירים, אז ווען אידן גייען עולה רגל זיין, שטייט דארטן אז זיי הייסן בת נדיב, ווער איז דאס נדיב? אברהם אבינו וואס האט עס נדיב געווען פאר די רבונו של עולם. אין די שטיקל זאגט ער עס נישט אין תרמ"ו, אבער דוכט זיך אין תרל"ז, אין אנדערע פלעצער ברענגט ער עס, אז א איד האט אין זיך דער נדבת הלב, און דער נדבת הלב וואס איז דא ביי דעם איד, נישט אין תרל"ז, אין איינע פון די שטיקלעך, זאגט ער, מגן אברהם וואס דער שפת אמת זאגט אלעמאל איבער פון חידושי הרי"ם, אז דער אייבערשטער באשיצט דעם חלק אברהם וואס איז דא ביי א מענטש, זאגט ער ס'מיינט די נדבת הלב. דאס וואס א מענטש האט א טיפע שטיקל הארץ ביי אים וואס ער איז מסכים אוועקצוגעבן, זיך אוועקגעבן פאר די רבונו של עולם, די אייבערשטער וויל אזוי, איך גיב אוועק מיינע געלט פאר די אייבערשטער, איך גיב אוועק מיין צייט און מיינע כשרונות, איך גיב זיי אוועק, ביז א מענטש דארף צוקומען צו שמע ישראל ונקדשתי, ער זאל אינגאנצן זיך אוועקגעבן פאר די רבונו של עולם, אבער די פינטל פון קענען מקיים זיין אזא סארט זאך איז, אז א מענטש האט א נדבת הלב, אז ער נעמט זיך און ער זאגט, איך וויל דער רבונו של עולם זאל זיין אויף דער וועלט, איך וויל אז דער אייבערשטער זאל זיין גוט, איז אויב אזוי, איך גיב זיך אוועק פארן אייבערשטן. דער נדבת הלב, דאס האט א איד גע'ירש'נט פון אברהם אבינו, און דאס מאכט דער אייבערשטער זיכער אז ס'בלייבט ביי די אידן אין הארץ, מגן אברהם, דער אייבערשטער איז מגין און באשיצט דער ביסל, די טיפע געפילן וואס א מענטש האט, וואס זיין נשמה האט צו די רבונו של עולם, האט אזוי ליב די אייבערשטער, אז ער גיבט אלץ אוועק פאר די אייבערשטער. א מאמע וואס גיבט אלץ אוועק פאר די קינדער, רש"י וואס ברענגט כנשר יעיר קנו על גזליו ירחף, דער נשר זאגט, יכנס החץ בי, די די מורא'דיגע אהבה און איבערגעגעבנקייט וואס א מאמע האט צו קינדער, מחמת רוב אהבה, זאל מיר נישט זיין גוט אבי פאר דעם קינד זאל זיין גוט, אזא רעיון און אזא סארט נדבת הלב האט א מענטש, אז ער וויל עס זאל זיין פאר די רבונו של עולם, א משכן, איך נעם אלץ וואס איך האב, איך גיב עס אוועק. דער זאך, ווען דו ביסט עס מעורר, וועסטו פיינט האבן רע. זכור איז א תוצאה פון שקלים. יעצט, ס'שטייט אין די גמרא, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. א גמרא אין ברכות, דף ה', א מענטש דארף מרגיז זיין יצר טוב על יצר הרע. די גמרא דארט זאגט נישט די פשוט'ע טייטש וואס ס'מיינט. וואס הייסט מ'איז מרגיז די יצר טוב על יצר הרע? מען מוטשעט זיך אביסל אין דעם טייטש, ספרדים פרעגן, יא מיט וואס? ס'איז דא אנדערע מאמרי חזל זייער דומה, דארטן אויך אין ברכות, האסט א יצר הרע, זעץ זיך לערנען, משכהו לבית המדרש, האסט א יצר הרע, ליין קריאת שמע, אה האסטו מיר געזאגט וואס איך זאל טון, אבער ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, דער פרט אליינס שטייט נישט פונקטליך מיט וועלכע פרט, וואס זאל איך, וויאזוי איז מען מרגיז א יצר טוב אויף דעם יצר הרע? איז די שפת אמת לערנט פשט, דאס לייגט ער, דאס שטייט אין טור ל"ז, אז דאס מיינט יענע גמרא. נעם די התעוררות נדיבות בני ישראל, וואס דאס איז בחינת יצר טוב, און ארבעט מיט דעם טוב, שלעפ ארויס דעם טוב וואס דו האסט ביי זיך. יעדער מענטש האט זייער גוטע מידות אינעווייניג אין זיך, אסאך מאל ס'באהאלטן. כדי אז זאלסט בטל מאכן א יצר, אנשטאט זיך קריגן מיט יענעם יצר, גיי און שלעפ ארויס דעם חלק הטוב. דאס מיינט מרגיז זיין דעם יצר טוב, און ווען ס'ווערט נתעורר דיין נדבת הלב שטארק, האסטו ממילא א שנאה צו דעם רע. דאס איז די זעלבע זאך, ער זאגט עס אויך אין פרשת זכור, כדי צו מסביר זיין דער מושג וואס מ'האט פריער גערעדט. פארדעם איז שקלים פאר זכור, ווייל די וועג ווי אזוי א מענטש ווערט אויסגעהיילט, דאס מיינט אז זיין נפש שטעלט זיך ריכטיג אין פלאץ, איז אז ער גייט, ער האט יצר הרע'ס, ער האט נסיונות, ער האט נישט אזוי שטארק פיינט דעם רע, גייט ער און ער ברענגט ארויס גאר גאר גוטע מידות פון זיך, נדבת הלב, און דאס מאכט אים פיינט האבן די רע. און באמת, ס'איז א געוואלדיגע דערהער, א מורא'דיגע דערהער אינעם מציאות הדברים, ווי אזוי די נפש ארבעט, זייער זייער וויכטיג מען זאל עס דערהערן, אז די פשט איז אזוי, מיר ווייסן אוהבי השם שונאו רע, מען ווייסט דער מושג, האט ליב גוטע אידן, מען האט נישט ליב שלעכטע זאכן, די טיפסטע זאך וואס א מענטש האט ליב איז זאכן וואס ער איז מרגיש אליינס, זאכן וואס ער גייט אליינס דורך. דאס מיינט אז וואס מער א מענטש שפירט זיין מהות, וואס מער איז זיין געפיל צו זאכן זייער זייער שטארק, זייער זייער קלאר. מ'מוז אביסל מרחיב זיין, מ'זאל פארשטיין וואס מ'רעדט. עס איז דא מענטשן וואס זיי זאגן זיי האבן שטארק ליב דער זאך, זיי האבן שטארק ליב דער מענטש, זיי האבן שטארק ליב דער פלאץ, זיי האבן שטארק ליב די עסן. וואס די אמת? די פלאץ צו דער מענטש צו דער עסן האבן נישט ביכולת אז מען זאל זיי ליב האבן. די נקודת הדברים פארוואס דער מענטש זאגט אזוי איז וויבאלד ווען ער טרעפט זיך מיט יענעם מענטש שפירט ער פון אינעווייניג א הרגש מסוים און דאס גיבט אים זייער א באקוועמע געפיל. ולכן וויל ער נאכאמאל רעדן מיט יענעם, ולכן וויל ער נאכאמאל זיין בסביבה פון דער מענטש, וויבאלד אז ער וויל נאכאמאל שפירן יענער געפיל. פארדעם זייער אסאך מאל זעט מען אז א מענטש האט א אכזבה, א דיסעפוינטמענט, ער איז צובראכן, וויבאלד אז ער. האט נאכאמאל, ער האט געצאלט געלט ער זאל נאכאמאל קענען זיין דארט, ער האט זיך מתייגע געווען טורח געווען, ווייל ווייל ער וויל נאכאמאל, האט עס אזוי ליב, אבער ער איז געגאנגען נאכאמאל צו יענע פלאץ איז נישט געשען. קען זיין אמאל איז ער ארויסגעפארן זיך אביסעלע אויסלופטערן מיט ישוב הדעת, דעמאלטס האט עס מצליח געווען צו מעורר זיין ביי אים עפעס, די צווייטע מאל וויבאלד עס איז שוין נישט געווען די התפעלות, האט עס נישט געברענגט ביי אים דער נקודה, האט ער שוין נישט שטארק אזוי ליב יענעם פלאץ, ווייל ס'האט נישט צוטון מיט יענעם מקום, ס'האט צוטון מיט וואס דער מקום האט געטון צו דיר. ווען א מענטש טרעפט זיך צווישן מענטשן איז דאס זייער זייער שטארק די נקודה, אז ווען, לאמיר זאגן מ'וואלט געזאגט די מושג פון א חברותא'שאפט, ווען א מענטש לערנט מיט א חברותא, איינע פון די פינטל, דאס איז פון די נקודות וואס מ'דארף דערהערן, ס'איז א זאך וואס מ'דארף האבן דעת צו עס פארשטיין ווען מ'לערנט מיט א חברותא איז, וואס שפיר איך בשעת וואס איך לערן מיט יענעם? דאס הייסט, מענטשן זאגן, יענער דארף האלטן ביים לערנען, יענער דארף נישט גיין נישט צו שנעל, נישט צו פאמעליך, ווייסט דאך, זאל זיין די קצב די זעלבע די קאפ, וואס ער וויל, דאס איז אלץ ריכטיג, אבער דאס איז נאך חיצוניות'דיג גערעדט. דאס איז אזוי ווי ווען מען רעדט וועגן א שידוך און בעצם מען קען נישט יענע זייט, פרעגט מען נארישע שאלות וואס ברענגט נישט ארויס די מהות. פרובירסט מצייר זיין א בילד ווען דו האסט נישט דעם בילד. ס'איז אין די גמרא איז דא סימנים און טביעות עין אין אלו מציאות. ס'דא צוויי זאכן. א סימן שאינו מובהק איז די גמרא האט א צד אז ס'נאר א דרבנן. טביעות עין איז א דאורייתא. די גמרא אין חולין צדיק האט געזאגט אז יעדע עדות איז געבויט אויף טביעות עין. וואס איז די פשט פון דעם? מ'דארף עס כאפן. א סימן האסט נישט ארויס די זאך אליינס. דו זאגסט ס'איז רויט פון די זייט, ס'האט א בענדעלע, ס'האט א לאך. דו דו דערקענסט נישט די זאך. דו דערקענסט אים נישט, אבער וואס? דו ביסט בודק לפי דעם. טביעות עין די פשט איז איך קען עס אליין. טביעות עין האט א פראבלעם אז א עם הארץ האט מורא זי זאגט א ליגנט ולכן האט נישט באמת א טביעות עין. אבער א מאמע וואס דערקענט די חילוק צווישן אירע צווילינג איז נישט מיט א סימן ביי די אויער דארטן ווייל זי קען אים. טביעות עין. א סימן פשט איז א חיצוניות'דיגע מענטש קען נישט דער מיט יענער דארף קוקן אה דאס דאס איז די חילוק. יעצט ווען מען רעדט וועגן א מענטשן ער זאגט אז א חברותא לערנט שנעל לערנט פאמעליך האט ליב די מסכתא יענע מסכתא דאס איז גארנישט. כ'מיין ס'איז נישט גארנישט עס איז פון ארום און ארום. טביעות עין פשט אזוי נאכדעם וואס דו זיצט און דו לערנסט שוין מיט אים א לאנגע תקופה וואס פאסירט צו דיר בשעת וואס דו לערנסט מיט אים? וועלכע פינטל פון דיין נפש ווערט נתעורר? א לחץ אביסל אז יענער איז שטערקער פאר דיר, א קליינע, אביסל, דו שפירסט דו דארפסט זיך אביסעלע אויפווייזן, א שטיקל קליינע לחץ ווייל יענער גייט אביסל גיך, אביסל צו גיך, ס'נעמט דיר צו די ישוב הדעת צו טראכטן, נישט צופיל אבער אביסל, באמערק וואס ס'ברענגט, נאכדעם האט ער שוין א שנאה, ער כאפט אפילו נישט פארוואס, א קליינע ביסל שנאה האט ער, ביחס, ווייל יענער מאכט אים שפירן אומבאקוועם. זייער אסאך מאל איז דא וואס ער קען נישט פארגינען יענעם אפילו יענער איז א מורא'דיגע איידעלע, יענער איז גראדע א בעל מידות, יענער, אבער וואס, אבער יענער נעמט אים ארויס פון די כלים, יענער נעמט אים ארויס פון די כלים, טאקע צוליב ווייל ער איז א בעל מידות, ער איז נאך א בעל מידות אויך, פארשטייסט? ער איז שטערקער פאר מיר נישט נאר אין לערנען, נאר ער האט דער זיסקייט, איך ווער אויפגערעגט און איך האב נישט, איינמאל האב איך נערוון איינמאל האב איך נישט נערוון, ער האט נערוון יעדן טאג צו לערנען, איז וואס ס'פאסירט איז אז ס'ברענגט ארויס פון דעם מענטשן זיין צד הרע, ס'איז מצליח ארויסצוקוועטשן פון די מענטשן נישט גוטע זאכן, זייער אסאך מאל. מען דארף עס באמערקן, די זעלבע זאך איז אויך פארקערט, מידה טובה מרובה, אז ולכן איז אסאך מאל גוט ווען א מענטש לערנט אויס פאר יענעם, ס'ברענגט ארויס פון אים גוטע זאכן, ס'שלעפט ארויס פון אים זיין טוב, די מצב האט געברענגט פון דיר אז ס'זאל ארויסשלעפן טוב. וואס איז דאס אזוי וויכטיג מ'זאל דאס כאפן? ס'איז אויך ביי חברותא, ס'איז אויך ביי זמנים, ס'איז אויך ביי מקומות, ס'איז אויך יעדע מאל, נישט נאר מענטשן. ס'איז נישט פשט אז דו האסט ליב יענעם. די פשט איז אז א מענטש, לאמיר זיך דערמאנען, דער אור החיים הקדוש זאגט אין פרשת ואתחנן, א מענטש האט נאר ליב א זאך וואס גיט אים חיים, ווייל ער לויפט צו זיין חיים. ערוב, טוב מיט מהול. דאס זענען די דריי זאכן וואס וואס אויב מ'וויל עס מגדיר זיין, אז א מענטש האט ליב זאכן, פארוואס? ווייל ווען ער גייט צו יענע זאך, ס'מאכט אים שפירן געשמאק, ערוב. ער זעט א זאך וואס וואס איז טוב, מיינען מענטשן האט ליב דעם דבר טוב, ניין, וואס ס'פאסירט איז עס שלעפט ארויס דער טוב שבקרבו, ולכן שפירט ער מער אז ער לעבט. ער האט ליב יענער זאך וויבאלד אז דאס העלפט אים אז ער זאל מער לעבן, אז ער זאל מצליח זיין. דאס איז די אהבה וואס מענטשן האבן איינער צו די צווייטע. דאס איז די אהבה וואס א מענטש האט צו א נאנטע חבר, ווייל די נאנטע חבר העלפט אים ער זאל שפירן זיין חיות. אהבה וואס א תלמיד האט צו א רב און א רב צו א תלמיד, איז וויבאלד אז יעדער איינער שפירט אז די אנדערע גיט אים חיים. איז וואס האט ער ליב? ער האט ליב בעצם דעם חיים אליין. נאר דאס איז דער זאך וואס האט געברענגט אז ער זאל שפירן דער חיים. איז דאס איז די, אזוי בין איך עס מגדיר, איך האב יענעם ליב אהבת נפש. אבער פארוואס? אסאך מאל דו קענסט נישט יענעם, אבער וואס זאל מען טון, דער זאך האט מיר צוגעברענגט צו חיים. ווען א מענטש דערהערט עס ריכטיג, אז דער רבונו של עולם גיט אים חיים, מיט אלעס האט ער אזוי שטארק ליב דער רבונו של עולם. אבער ווייטער, מיר קומען צוריק צו דעם נקודה, אז א מענטש ווערט נמשך, האט א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, צו די זאך וואס שלעפט ארויס חיים פון אים. דאס איז זיין רב וואס האט אים געברענגט לחיי עולם הבא. וואס איז די עיקר אהבה וואס ער האט? אז ער האט מיר מחיה געווען. מלשון מחיה מתים געווען. אויב מען פארשטייט דאס, פארשטייט מען אזוי. ס'גייט אויף די פארקערטע אויך. דער האט מיר געברענגט צו היפך החיים. האב איך א מורא'דיגע שנאה. ווען א מענטש האט א אלטע מלמד, איך מיין נישט דעם דער מענטש, איך מיין דער מושג. אז יענער מלמד האט אים מבייש געווען ברבים. יענער מלמד האט אים געשלאגן. יענער איך ווייס וואס האט אים אלעמאל גערודפ'ט. קען נישט פטור ווערן פון דעם שנאה. יאללה, נו גיי ווייטער אין לעבן, ווי זאגט מען ביסט עלטער געווארן, ביסט אזוי מצליח, וואס ביסטו נאך אלץ ברוגז? פשט איז, ווייל ווען ער זעט יענעם מענטש, דערמאנט ער זיך די בושה. ער דערמאנט זיך די טעם מיתה. אדער א שנאת מוות. וואס איז שנאת מוות? ס'איז די פארקערטע פון די ווארט אהבת חיים. שנאת מוות די פשט איז אז ס'האט ארויסגעברענגט ביי מיר דעם היפך החיים. און איך האב פיינט מוות. א מענטש האט ליב חיים, ווייל א מענטש האט ליב די מקור, ער האט ליב, ער איז נמשך צו וואו די פלאץ פון וואו ער לעבט. דאס איז די פלאץ פון וואו איך, ער האט מיר געגעבן דעם הרגשה פון היפך פון חיים. איז וויבאלד אז דאס איז די בארד וואס איך האב דעמאלטס געזען, דאס איז דער מענטש וואס איך האב אים געזען מיט אזא כעס, ער קען נישט זען יענעם. עס איז נישט נאר ביי אזעלכע סארטן זאכן, עס איז ביי אנדערע פראבלעמען וואס א מענטש איז דורכגעגאנגען אין די יוגנט אויך, ס'צערודערט אים ווען ער זעט עס נאכאמאל, וויבאלד עס האט ארויסגעשלעפט פון אים א מין מוות, א מין בושה, א מין געפיל אז ער איז גארנישט מיט ווייניגער ווי גארנישט. יא, לאמיר נישט צופיל מרחיב זיין, ס'איז אביסל זאלץ אויף די וואונדן. על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו די נקודה פון אוהבי השם שנאו רע. קומט דאך אויס, די אמת'ע, ס'איז נישט נאר די שטערקסטע, נאר די אמת'ע מהלך איז וואס שפילט זיך אפ ביי די מענטש אליינס. ס'איז נישט דא קיין אהבה צו חיצוניות'דיגע זאכן. ס'איז אבער אלע אהבות וואס זענען דא, איז דאך נאר צו זאכן וואס זענען ערוב אדער טוב אדער מועיל, זאכן וואס איז זיס פאר מיר, זאכן וואס איך שפיר אז ס'העלפט מיר, זאכן וואס איך שפיר אז ס'איז גוט ולכן ברענגט עס ארויס פאר מיר מיין גוטס. דאס איז אלע אהבות צו אנדערע זאכן זענען בעצם וויבאלד דאס ברענגט אים חיים, איז אויב אזוי איז לאמיר פארשטיין. לאמיר זאגן א מענטש גייט און מוז דאס דערהערן, א לעכטיגע שפת אמת, א מענטש גייט און ער איז עוסק אין חסד, ער איז עוסק אין זיך אוועק געבן פאר די רבונו של עולם, פאר א צווייטער איד, פאר ער נעמט א זאך וואס איז אביסל שווער פאר אים, אבער נדבת הלב פאר די רבונו של עולם, לאמיר, דער אייבערשטער איז מיר מיטיב אזויפיל, עפעס קען איך נישט אוועק געבן, אז ס'איז מיר שווער, כאטש, כאטש איך קען טון א זאך וואס איך שפיר אזא, אזא מרירות אביסל זייער גוט, איך וויל דאס אוועק געבן פאר די רבונו של עולם. ווען א מענטש טוט דאס, זאלסטו פארשטיין וואס ס'פאסירט יעצט, שלעפסט ארויס די גוטע מידה פון דיין נשמה אליינס, און א מענטש וואס וואס ווערט דעמאלטס איז, א מענטש האט ליב די רבונו של עולם, און ער גייט זאגן ווערטער, מען דארף אכטונג געבן ווי אזוי מען זאגט דאס, אבער עס איז זייער א וויכטיגע חלק אין דעם שיעור, און ער האט זיך אליינס ליב. דאס איז זייער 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 וויכטיג אין זיין עבודת השם, אויב מען זאגט עס ארויס אויף די ריכטיגע אופן. ואהבת לרעך כמוך. אויב א מענטש האט נישט קיין כמוך, קען נישט זיין ואהבת לרעך. ווייל ער זאגט אזוי, איך גיב יענעם, איך לאז אראפ יענעם צוויי פעטש, פארוואס? ווייל איך מאך מיט יענעם וואס איך טו פאר זיך אליינס. עס קען דאך נישט זיין אזוי, א מענטש דארף האבן אזא ערך, ער האט א ערך, ער קוקט אויף זיך אן מיט א חשיבות, יעצט קוקט ער אן יענעם אויך אזוי, ער קוקט מיט ברילן אז דער רבונו של עולם האט באשאפן גוטע מענטשן, איך וויל זיין ארום גוטע מענטשן, איך וויל טון גוטס מיט גוטע מענטשן. ווען א מענטש קוקט אויף זיך אן שלעכטס, רע, איז דעמאלטס קען ער נישט מקיים זיין ואהבת לרעך, ער קען גארנישט טון. כ'האב אמאל דערציילט אז א איד, דאס איז א מעשה שהיה, אז עס איז ארומגעגאנגען א איד וואס ער איז געווען מורא'דיג קאלט צו זיינע קינדער. און א מחנך איז צוגעגאנגען צו אים, ער האט אים פרובירט מיט אזא איידלקייט מעורר זיין אויף דעם. א טאטע דארף ארויסווייזן אהבה, ס'איז אזוי וויכטיג צו בויען דעם קינד. האט ער האט דער טאטע געזאגט אז ווען ער איז געווען יונג האט ער געהערט איבערדערציילן א מעשה פון א צדיק וואס האט זייער זייער שטארק געוויינט ווען ער האט געשפירט אז ער האט ליב די אייגענע קינדער מער ווי יענעמס קינדער. איז ער האט מחליט געווען דאס איז ביי אים א קבלה, ער וויל נישט האבן זיין ליב זיינע קינדער מער ווי יענעמס קינדער, האט ער ביידן די זעלבע, וואס איז די זעלבע? ביידע נישט ליב, אזוי אזוי האט ער, ליידער, איך מיין ס'איז דא אזא סארט זאך, אלץ איז די זעלבע, ס'איז פארקערט, ס'איז פארקערט דארף זיין, וואס הייסט מ'האט ליב יעדן איד א מורא'דיגע שטארקייט, און די זעלבע זאך איז לגבי ואהבת לרעך כמוך אויך, ווען א מענטש וועט טון דברים טובים, וועט עס ארויסשלעפן פון אים זיין טוב, ער וועט שפירן אז ער אליינס איז ערב טוב ומועיל, ווייל ער איז, ווייל ער איז א נשמה, די נדבת הלב זיינע וועט ארויסשיינען, וועט ער וועט ער ליב האבן נישט זיין גוף, מענטשן האבן מורא צו נוצן דעם שפראך, מען דארף אכטונג געבן ווי מען נוצט עס, ער האט זיך זייער ליב. אבער ווען נוצן מענטשן די שפראך? מענטשן נוצן די שפראך ווען דו זאגסט אזוי, יענער עסט פלייש, יענער שלאפט אריין אין טאג אריין, יענער מאכט זיכער אלעמאל צו כאפן די שנעלסטע די בעסטע, גארנישט לאזן פאר יענעם, ער האט זיך זייער זייער ליב. ער האט זיך נישט ליב, ער איז א גרויסע גרויסע נעבעך. ער ווייסט נישט ווי זיך אהינצוטון, ער איז אזוי ליידיג, ער איז אזוי מלא, ער זוכט צו כאפן אפשר דאס וועט אים געבן עפעס. ער האט ליב. זיין גוף, ער שפירט אז דאס וועט אים העלפן. אויב א מענטש וויל באמת אנקומען צו א נקודה, דארף ער טון זאכן וואס ער זאל אנהויבן שפירן זיין חשיבות. ווען א מענטש איז עוסק צו טון פאר יענעם, שלא על מנת לקבל פרס, שלא על מנת אז מען זאל וויסן, נישט פאר דעם גוף, נישט פאר דעם כבוד, פאר די רבונו של עולם'ס וועגן, קיינער אין וועלט זאל נישט וויסן א מצוה וואס איך האב געטון, קיינער אין וועלט זאל נישט וויסן עפעס א צדקה וואס מ'האט געטון, קיינער דארף נישט וויסן, נאכאמאל ארויסגעשלעפט א נדבת הלב, נאכאמאל, א אמת'ע פרשת שקלים, ווערט זייער א טיפע זאך וואס דער מענטש כאפט נישט אסאך מאל די קשר, דעמאלטס ער פון אינעווייניג וואס קיינער האלט נישט מיט האט פיינט זאכן וואס זענען די פארקערט. איז די ערשטע דרגה איז אזוי ווי א דרגה אין מידות, לאמיר זאגן ער האט ארויסגעשלעפט פון זיך די מידת החסד, און מידת הרחמנות, און מידת חנון, עס קומט זיך יענעם נישט אבער לאמיר געבן, דער אייבערשטער גיט פאר יענעם, די נשמה קומט דאך פון דארט, און די נשמה האט א מידת החנון, ער האלט אין איין דאס טון, קען ער נישט פארליידן ווי אנדערע מענטשן ווילן נישט געבן, ער קוקט אויף זיך ווען ער וויל נישט געבן, ער זאגט ס'איז נישט גוט, איך וויל, מען דארף יא וועלן געבן. דאס איז די ערשטע דרגה פון דעם, אבער די אינטערעסאנטע דרגה פון דעם איז, אז עס איז נישט נאר מידה כנגד די מידה, דאס מיינט, דא האט ער ליב חסד, דא האט ער פיינט, לאמיר זאגן קארגשאפט. ניין, ס'גייט אויף די דרגות פון אנדערע סארטן יצר הרע'ס אינגאנצן. דעם אשר קרכ'ס וואס עמלק ליידער איז איז געפערליך אין דעם, צו ס'איז קדושה, צו ס'איז ספיקות, צו ס'איז אלע עניינים פון כבדות, ווי צדיקים זאגן אשר קרך האט אין זיך אסאך טייטשן. מכביד עליו כקורה די עבודת השם, מלשון מקרה אין די אמונה און בטחון, א פגם אין די אמונה ובטחון, א פגם אין קדושה, אלע די וואס אלע טייטשן וואס צדיקים זאגן אשר קרך, ווערט אויך א שנאה צו דעם. איי וואס האט א שייכות ווייל כ'האב געגעבן געלט צו דעם האב איך א שנאה? תירוץ איז ווייל ווען ס'ווערט נתגבר די התלהבות צו די רבונו של עולם, וואס ס'גייט פאסירן איז אז ס'גייט ווערן א שנאה צו די פארקערטע. דאס וואס דער אייבערשטער האט באשאפן די בריאה אויף אזא סארט אופן, האט אונז דער אייבערשטער געגעבן א מהלך ווי אזוי זיך צו רייניגן לכבוד פסח, וואס איז דאך א גאנצע סדר דא, שקלים זכור פרה החודש, גייט מיט אזא סארט ערשטע שקלים. ערשטע זאך, נאכדעם איז זכור. און ס'איז, ווען מ'וואלט מתבונן געווען ווי שטארק דאס איז, און דאס איז די, למעשה איז א גרויסער חלק פון דעם עומק פון סור מרע על ידי עשה טוב. ערשט לאמיר גיין, אפשר זאל ערשט זאך זיין פרה. ערשט זאל מען רייניגן, ערשט זאל מען וויינען, ערשט זאל מען תשובה טון. האלטסט נאכנישט דארט. פארוואס? ווייל ס'איז נישט דא ווער. דו ביסט אזוי נידריג ביי זיך, אין דיינע אויגן, אז דו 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 קענסט נישט האבן למשל א גוטע חרטה. אביסל גערעדט נעכטן וועגן דעם אין די נעכטיגע שיעור. קענסט נישט האבן קיין טיפע חרטה ווי אויב דו האסט נאכנישט מעורר געווען טוב. וואס זאגסט אז דארטן איז גוט? מיר גוט דא. נאר נאכדעם וואס דו ביסט מעורר די חלק הטוב, אז דו שפירסט דאס, דאס איז ארויסגעשלעפט פון אינעווייניג א נדבת הלב צו די רבונו של עולם, און דו נאכאמאל און נאכאמאל ביז דו דו ווילסט דאס האבן נאך פון דעם, וויבאלד ווען א מענטש נעמט דאס ארויס פון אינעווייניג ווערט נתעורר ביי אים א תענוג פון א נאנטקייט צו די רבונו של עולם, ס'ווערט נתעורר ביי אים א חיים, ער שפירט חיים. פארוואס האט ער עס ליב? ער הייבט אן ליב האבן דעם חיים, ס'איז א שטיקל השלמה צו די נעכטיגע שיעור, ווען א מענטש. וועט ארויסשלעפן די ריכטיגע עבודת השם'ס פון פנימיות הלב, וועט ער עס מורא'דיג ליב האבן ווייל ער וועט שפירן חיים. ער וועט שפירן תענוג רוחני. די תענוג רוחני קומט פון דעם וואס א מענטש איז נאנט צום שורש, א מענטש לאזט אפ די אלע נארישקייטן פון די וועלט, ער טראכט וועגן זיך מיט די רבונו של עולם, מיט א השתוקקות צו די רבונו של עולם, און ער איז זוכה אז ער זאל קענען האבן דעם ישוב הדעת אויף א מדריגה, אויף א שטיקל צייט, אויף א ענין, ער וויל עס נישט אפלאזן. נאכדעם וואס ער שפירט יענעם געשמאק, וויל ער שוין נישט דעם זיופ'דיגע גירסא פון דעם, דאס איז זכור, אזוי לערנט דער שפת אמת, דאס איז זכור, שנאה צו די עמלק, אבער שנאה צו די עמלק וואס זיי קומען צוליב שקלים, דער דער סארט. ס'איז דא א מורא'דיגע שם משמואל, בהר תרע"ג, ער רעדט דארטן דורך די גמרא פון לעולם ירגיז, זאגט דארטן די שם משמואל, דארטן שטייט אם לאו יעסוק בתורה, אם לאו יזכיר לו יום המיתה, איז באוואוסט די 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 אלע פשטים וואס זענען אלס דא אויף דעם, זאגט דאס זאגט די שם משמואל אזוי. ס'איז דא דארטן אפאר אפאר עצות, ספרים רעדן ארום פארוואס האט ער לכתחילה נישט נישט געטון דער ערשטע עצה, יא. ירגיז אנהייב ה' עמוד א', ירגיז, אם לאו יעסוק בתורה, אם לאו יקרא קריאת שמע, אם לאו יזכיר לו יום המיתה, פיר שלבים, אז די ערשטע איז ירגיז, נאכדעם איז יעסוק בתורה, נאכדעם איז יקרא קריאת שמע, נאכדעם איז יזכיר לו יום המיתה, רגזו ותחטאו, שפעטער גייט א יעסוק בתורה ווייל אמרו בלבבכם, נאכדעם גייט קריאת שמע וואס דאס איז על משכבכם, נאכדעם גייט ודומו סלה. זאגט די שם משמואל, די וועלט פרעגט פארוואס איז נישט תיכף יזכיר לו יום המיתה, זאגט זאגט די שם משמואל אזוי, מ'האט געהאט אזא סארט דערהער, האט מען געהאט נישט לאנג צוריק אזא סארט מושג, אז ס'דא מענטשן, ס'איז אויך געווען א שם משמואל, אז ס'דא מענטשן וואס שכלם חלש, און ער קען זיך נישט שטארקן קעגן דעם שוואכע שכל, ווייל ס'איז אים מטעה, און ער הייסט א מקולקל בשכל. דארטן איז זיין פראבלעם. האט קרומקייטן אזעלכע. אזא סארט מענטש אין לו תקנה אלא עסק בתורה, ווייל עסק בתורה איז מיישר די שכל. ס'דא אבער מענטשן וואס די פראבלעם זייערע איז אז זיי זענען נפש רעה שעותה רע. ס'איז מקולקל בנפש, ווייל זיין, ער, קען זיין ווייל ער האט געטון עבירות, איז ער זוכט דעם רע נישט ווייל זיין שכל, זיין שכל איז בסדר, אבער ס'איז נישט דא קיין תקנה ביי אז מ'וועט מאכן דעם שכל גלייך, כי השכל אינו מוטה. איז וואס די עצה פאר אזא סארט מענטש? קריאת שמע שהוא יחוד השם יתברך, וואס דאס מיינט להתלהב באהבתו יתברך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, דער זאך איז ער ארבעט קעגן די פראבלעם וואס ער האט, זאגט ער דארטן אזוי, ווער ס'האט אז זיין נפש זוכט עניינים פון רע, אז ברענגען אהבה צו גוטע זאכן, דאס וועט צונעמען ווען די נפש איז נישט בסדר. ויש שטבע גופו והרכבתו נוטה ביותר לדברים חומריים ומקולקל בגוף. מקולקל בגוף קען מען דער גוף זוכט נישט גוטע זאכן, עס איז אזוי ווי עד כדי וואס מען קען עס אנרופן אזוי ווי מקולקל. אמאל פאסירט עס אין גאר גאר אסאך זינדיגן. לזה אין תקנה אלא בהזכרת יום המיתה אז יכנע לבבו הערל. קומט אויס, דאס שם משמואל לערנט אין די גאנג, אז מען גיבט נישט די זעלבע עצה פאר יעדע מענטש. פאר יעדע מענטש לפי די פראבלעם וואס ער האט, אזא סארט עצה גיבט מען. יעצט. היינט ווייסן מיר אז ס'איז מער מצוי די פראבלעם פון קלקול אין נפש, אז מ'זוכט דעם רע, ווי קלקול אינעם שכל. הגם אז מ'דארף סייעתא דשמיא אויף יעדע פרט, נישטא קיין ספק, אבער ביי אסאך על כל פנים איז די נישט, איינער האט נישט קיין גרויסע נסיונות יעדן טאג מיט אפיקורסות, ס'איז ליידער קען אויך זיין. אבער וואס זאל מען טון, ער שלעפט צו זאכן וואס ס'טויג נישט מיט אזעלכע סארט עניינים. נו, איז וואס איז די עצה אויף דעם? ווייטער, אהבה, א געשמאק, אזעלכע סארטן זאכן, ווען דו האסט דאס, איז דעמאלטס פאלט אראפ. די די ענין ווייסן מיר שוין אסאך, א געשמאק אין עבודת השם מאכט אז מ'זאל נישט וועלן האבן דעם רע, אבער אין דעם שמש, אין דעם שפת אמת וואס מיר האבן געלערנט דא אין תרמ"ו, און אין תרל"ז, ביידע אויף זכור, דא שטייט א געוואלדיגע דערהער ווי אזוי מען טוט עס. ס'שטייט דא ווי ווי נו ווי ווארעמט מען עס? איך האב נישט קיין ווארעמקייט. אז א מענטש שאקלט זיך, ס'ווערט נישט פון דעם. איז דא שטייט אז א מענטש וואס איז עוסק בנדבת הלב פאר די רבונו של עולם, ווייל דאס איז א סארט דרגה וואס יעדער מענטש לפי דרגתו קען זיין דארטן, הייבט עס אן רוקן די זאך. יעצט אוודאי איז דא העכערע מדריגות ווי אזוי מען טוט עס אויך, למשל ווען א מענטש איז זיך מכין פאר דבר מצוה, ווען א מענטש איז זיך מכין פאר דבר מצוה האט עס א ספעציעלע כח, פארוואס? וויבאלד אז די תכונה פון די מושג פון הכנה ברענגט אז א מענטש שלעפט צאם כוחות הנפש צו איין פלאץ, ווייל א מענטש איז מפוזר ומפורד. ס'איז דא אין א צווייטע פלאץ וואס די שפת אמת זאגט אז מפוזר נישט דאס די פראבלעם, די פראבלעם איז מפורד, רעדט וועגן די קליפה פון המן, זאגט ער אזוי, דאס וואס אידן זענען אין אלע פלעצער, דאס איז מקבץ נדחי עמו ישראל, ס'איז דא א חשבון, אבער פארוואס אבער פירוד? דאס הייסט, פארוואס זאל עס זיין אפגעשיידט איינער פון די צווייטע? דאס איז כלפי אחדות כלל ישראל, אבער כלפי דעם מענטש אליינס אויך מיט זיין ריכוז, מיט זיינע זאכן, קען זאגט זיך עס אויך אזוי, ווייל די פשט איז אזוי, ווען א מענטש איז עוסק אין הונדרעט זאכן, דא דארף ער אינזינען האבן עפעס אין שטוב, בעסער געזאגט, פינף זעקס זאכן אין שטוב, דא האט ער עפעס בקשר צו זיין פרנסה, דא קען איינער האט א שטיקל משפחה מיט קינדער, יעדע קינד מיט זיינע זאכן, עס קומט פאר יום טוב פורים, ס'איז דא אזויפיל קלייניגקייטן מיט גרויסע זאכן, דארף אינזינען האבן, דער מלמד, יענער מלמד, דער משלוח מנות, דער, ער איז אין אלע פלעצער. א מענטש וואס איז אביסל עלטער האט פופציג זאכן א טאג פאר ס'איז ערב יום טוב, ללא קשר ווען ס'איז נאך ערב יום טוב ס'איז ער קען נישט דאווענען ער קען נישט ער איז צו שטארק פארנומען ער איז איבעראל ער איז אין טויזנט פלעצער אין איינמאל, דאס אז דו ביסט אין טויזנט פלעצער דאס הער איך, אבער ס'מוז נישט זיין אז ס'זאל זיין מפורד, וואס איז די פשט? א מענטש נעמט זיך צאם, מקבץ, וואס איז די פשט? אז ער טראכט, בעצם אלע זאכן איז איינס, פרובירן דינען רבונו של עולם, אלע פון די זאכן איז, מען דארף אינזינען האבן מיט ישוב הדעת, מען וויל מיטיב זיין מיט אידן, מען וויל, ס'איז אהבת ישראל, דא איז עס אהבת התורה, דא איז עס חסד מיט די קינדער, צדקה עם בני ביתו, די אלע זאכן וואס א מענטש איז עוסק אין דעם, ווען זאלסט עס צאמנעמען, עסטו זען אז אויב א מענטש פירט זיך ריכטיג איז אלץ איז איין נקודה, איז בעצם טו איך די זעלבע זאך, איך טו נישט טויזנט זאכן, איך טו איין זאך, איך טו עס אויף אפאר סארטן אופנים, ס'איז בעצם אחד. דאס איז אבער נאר ווען א מענטש טראכט די סיבה וואס ער טוט זאכן, ער דערהערט אז. ער זוכט שבתי בבית השם, ער זוכט צו זיין א עובד השם, נאר כדי ער זאל קענען זיין א עובד השם, וויל דער אייבערשטער פון אים ערשט זאל ער דאנקען א ברכת השחר, נאכדעם וויל דער רבונו של עולם פון אים ער זאל זיך מכין זיין מיט אביסל תורה, אדער אסאך תורה פאר ער דאווענט, נאכדעם וויל דער אייבערשטער פון אים ער זאל ממשיך זיין דעם שפע, נאכן דאווענען דא דער ארבעט, דער אייבערשטער וויל ער זאל עוסק זיין במעשי ידיים, דער אייבערשטער וויל ער זאל זיך אפגעבן מיט טון חסד פאר אידן. ווען ער פארשטייט אז בעצם וויל ער איין זאך אבער עס איז א נפקא מינה, יעצט טו איך עס אויף די צורה, יעצט טו איך עס אויף די צורה, ווען איך בין זיך מתבונן אין די מהות פון זאכן, קומט אלץ צוזאמען, אלץ ווערט איינס. ווען א מענטש נעמט צאם זיין חלקי הנפש, און דאס קומט ווען א מענטש איז זיך מתבונן, דאס מיינט מען ווען מען זאגט די ווארט הכנה, ווען מען איז זיך מכין אויף זאכן, מכין זיין אויף זאכן מיינט אז ער האט נישט א שטיקל נפש וואס בלייבט דארט, און א שטיקל נפש וואס בלייבט דא, לאמיר עס ארויסזאגן מיט אזא סארט שפראך, ווען איינער איז עוסק אין השתדלות עולם הזה'דיגע זאכן אינמיטן די וואך וואכעדיג, דעמאלטס איז נישט שייך פאר אים שבת אינגאנצן אפלאזן דער ענין עס זאל זיין כל מלאכתך עשויה, ווייל ער דארף עס צוהאלטן, ער וויל נישט פארגעסן, ער וויל אז נאך שבת זאל ער געדענקען וואו האט מען געהאלטן. אסאך מאל קען זיך מאכן אזא סארט בחינה, אז א מענטש, א מענטש האט געשמועסט, ער האט פארברענגט דברים בטלים פאר ער האט געגאנגען דאווענען מנחה, פאר ער איז געגאנגען דאווענען מעריב. דער חזן איז צוגעגאנגען. חזן איז צוגעגאנגען, האט ער, נו אה, ממש תוך כדי אינמיטן א זאך. איז יעצט ווען ס'קומט אזוי ווי אינמיטן מנחה סוף מנחה ער דארף צוריק גיין צו יענעם נאכדעם, איז אזוי ווי דא איינע פון צוויי מצבים וואס דער מענטש געפינט זיך, אדער די פשט איז אז ער איז ברוגז אויף די מנחה, האסט מסתם געהארגעט א גוטן, כ'האב שוין סוף כל סוף אנגעקומען צו אים מיט עפעס, שוין ס'איז נישט אינטערסאנט. כ'קום צוריק נאך מנחה, ס'איז שוין נישט, נו. מ'דארף כאפן א מענטשן ביי די פינטל, דעמאלטס קענסטו עפעס שליסן עפעס מיט אים. נאך מנחה כ'האב שוין פארלוירן דעם הזדמנות, איז ער ברוגז אויף די מנחה, ווי קומט מיר אריין דא א מנחה אינמיטן? אדער די פשט איז אז ער האט טאקע אכטונג געגעבן, האט אנגעהאלטן דעם פעקל א גאנץ מנחה,. און ער מיטן זעלבן שמייכל מיטן זעלבן טאן איז ער מאכן נאך עלינו די זעלבע נושא, יעצט קענסטו שוין זיך פארשטעלן ווי שטארק זיין שמונה עשרה איז געווען, ער האט געזאגט פאר די רבונו של עולם איך וועל שוין רעדן מיט דיר, אבער איך האלט אינמיטן רעדן מיט איינעם, יא וואס דארפסטו? ס'איז דא א סארט וועג וויאזוי א מענטש רעדט ווען ער הייבט אויף א צווייטנס טעלעפאן אינמיטן וואס ער האלט רעדן מיט איינעם, ס'איז דא אזא סארט חוסר, יא, יא, וואס דארפסטו? יא, ווייל איך רעד מיט איינעם אויפן קו, יא, יא, בסדר, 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 איך וועל רעדן מיט דיר א צווייטע מאל, אזוי האט ער גערעדט צו די רבונו של עולם, האט אויפגעהויבן אויף די רבונו של עולם, און ער זאגט די רבונו של עולם איך קום שוין צוריק ווייל איך האלט אינמיטן רעדן מיט איינעם. ווען א מענטש איז אזוי איז ער בפיזור הדעת, ווען א מענטש איז זיך מכין וויל ער נישט, וויל נישט פאר מנחה רעדן מיט מענטשן. א איד האט מיר געוויזן קבלות פון זיין זיידע, ער לעבט שוין נישט, אבער כל מיני קבלה'לעך וואס ער האט זיך געמאכט. איינע פון די קבלות וואס ער האט געטראפן פון זיין זיידע וואס ער האט געשריבן איז געווען א קבלה חוק ולא יעבור, ס'איז פון פינף מינוט צו צען מינוט פאר מנחה, צו וואס? פאר מעריב? פאר שחרית איז אפגערעדט, רעדט נישט פארן דאווענען, פאר מנחה פאר מעריב, ער רעדט נישט מיט קיין מענטש. לאמיר קומען, איך בין נישט דא, לאמיר קומען דא, אז נישט בין איך נישט געקומען. ווען א מענטש לערנט זיך אויס צו צאמשלעפן זיינע חלקי הנפש, איז דעמאלטס וואס פאסירט איז אז ער קען הנאה האבן, ער קען שפירן א תענוג, ווייל א תענוג שפירט א מענטש ווען זיינע חושים זענען דא, און ווען ער שפירן א תענוג ווען זיינע חושים זענען דא, וועט ער וועלן נאכאמאל דאווענען אזא סארט מנחה. ער האט זיך מכין געווען, ער וועט טראכטן ווי קען מען עס מאכן אז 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 ס'זאל זיין יעדן טאג, מ'דארף צוזאמנעמען די מפוזר ומפורד בין העמים, א מענטש אז ער מקבץ נדחי עמו ישראל, די ספרים ברענגען אז די די פראבלעם בשורש וואס א מענטש איז לקוי אין עניינים פון הייליגקייט, עניינים פון קדושה, איז די זעלבע שורש, איז די פראבלעם וואס ער איז נישט מרוכז. אין די היינטיגע מציאות אין די וועלט ווייסן מענטשן מוטשען זיך אויף ביידע זאכן, נישט מקשה, דאס גיבט מען אוועק, דאס רעדט מען וועגן א סוגיא פון תשובה מיט די, די אנדערע סוגיא זאגט מען דארף מען גיין צו א מומחה, ADD, מען דארף גיין פשוט איינער זאל ארבעטן אויף ריכוז, האט נישט קיין שייכות, ער האט א פראבלעם מיט ריכוז, נו. ס'איז א נויראלאג, מישט נישט אויס די צוויי זאכן. ס'איז טאקע ריכטיג אז נישט יעדער מענטש איז אין די זעלבע מצב, ס'איז דא אפאר סארטן מצבים, ס'איז נישט לייכט, אבער מ'דארף וויסן אז בשורש איז די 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 נקודת הדברים איז די זעלבע, מ'זעט אויך אז אזוי רופט זיך עס אן, פזר קשב, האבן צדיקים געטייטשט וואס עס שטייט שמיני עצרת אז עס איז מעלה אלע זאכן וואס ס'טויג נישט, איז מ'נעמט צוזאמען, אזוי אזוי שטייט. אז ס'גייט ארויף אויף דעם, די זעלבע זאך וואס די תפילה וואס מ'זאגט דארטן, די אייבערשטער זאל צוזאמנעמען אלע זאכן וואס ס'טויג נישט פון די, איז ביי וואו זאגט מען עס ביי מקבץ נדחי עמו ישראל, ס'איז נתפזר געווארן איבעראל, וואס איז די פשט? פשט איז ווען א מענטש איז אין איין פלאץ און ער איז נאר דא און ער קוקט נישט ארום און ער זוכט נישט פון אנדערע פלעצער, דער ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, ער האט אזא נייגעריגקייט צו יעדע זאך, ער איז נישט דא, ער איז נישט דא. וואו איז ער? ער איז אפילו נישט דארטן! ער איז אויף טויזענט פלעצער אויף איין מאל! און וואס ס'פאסירט איז אז ער שפירט נישט קיין טעם חיים, איז גייט ער און ער נעמט אזא סארט תענוג פון פון זיין איבעראל אין אין איין מינוט, ס'איז נישט קיין נארמאלע מציאות. א מענטש, מ'זעט אפילו די סוגיא פון קידושין, איך בין אין ערגעץ נישט. א אישה פשט אזוי צוגעבונדן איין פלאץ איך נישט קיין שום פלאץ אסור על כל העולם כולו א מענטש וואס לערנט תוס' אין קידושין דף ב' וואס דארף מען רעדן וועגן אזעלכע סארטן זאכן הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל וואס איז יעצט וויכטיג על כל העולם כולו ווער רעדט וועגן כל העולם כולו וואס האסטו מחשבות זרות יעצט לאמיר יעצט רעדן נארמאל א מענטש האט געמאכט קידושין פארטיג וואס דארפסטו רעדן וואס נישט ווייל וואס נישט איז קובע וואס יא. איך, מען רעדט אסאך, אבער דערהער, דערהער די עומק פון דעם. ווען א מענטש איז אין די גאנצע וועלט, איז ער נישט דא. איז ווען א מענטש מ'האט אים גענומען זיין א מגיד שיעור אין א ישיבה, און ער האט נאך זאכן וואס ער טוט, שפעטער ווערט נתברר, ער איז א עסקן אין די שטאט, ער איז א עסקן אין א צווייטע שטאט, ער פירט מיט די פאליטיק אין א דריטע שטאט, א נארמאלער ראש ישיבה רופט צו די מגיד שיעור און זאגט אים אזוי, עס איז מורא'דיגע זאכן וואס איר טוט אפשר, איך ווייס נישט. ווען איך זאל יא וויסן מעג איך אויך נישט זיין קיין ראש ישיבה, ווען איך האלט מיט אלץ וואס דו טוסט אפילו. אבער אויב איר ווילט זיין אין די גאנצע וועלט, זאלט איר זיין אין די גאנצע וועלט, אבער ביסט דאך נישט דא. איך זע דאך דו הייבסט אויף טעלעפאנען א גאנצן טאג, דו ביסט נישט דא! דו קענסט נישט, דו טוסט נישט דיין ארבעט. זאגט ער, ניין ניין איך וועל זיך נעמען, אבער דיין הארץ איז נישט דא, דיין געפיל איז נישט מיט די תלמידים, דו מאכסט זיך. ווען א מענטש האט נישט, ער האט נישט גארנישט, ווי זאגן דארטן חזל לגבי א מלמד מיט תלמידים, טראכט וועגן זיי, אפילו ווען ער איז נישט מיט זיי טראכט ער וועגן זיי, א מענטש היינטיגע צייטן מיינט אז ס'איז א דורכפאל, ער וויל זיין א מלמד, אבער אויב איך האב ס'איז מיר באשערט ליידער איך זאל זיין א מלמד, וויל איך האבן 150 זאכן חוץ פון דעם, סתם א דורכפאל, סתם א מלמד. ער כאפט נישט, ער האט נישט קיין תענוג, ער האט נישט קיין חיבור, ער האט נישט קיין דביקות מיט קיין שום זאך נישט, אויב אזוי האט מען נישט קיין שום חיים, אויב אזוי האט מען גארנישט ליב, מ'איז ברוגז ווייל ער ווערט געצאלט ווייניג, מ'איז אויף יעדן זאך איז מען ברוגז. איך זאג, איך מ'איז ארומגעלאפן פון טויזנט סארטן דוגמאות בדווקא, אביסל בדווקא, ווייל די פשט איז אזוי, מ'זאל כאפן אז ס'האט איין שורש, די שורש איז, אינעווייניג אין דעם מענטשן האט א מענטש א נשמה וואס איז ערב טוב ומועיל, און ווען דו טרעפסט דעם אוצר פון אינעווייניג, איז איז א מענטש איז פארקאכט צו עס טרעפן נאכאמאל, ער האט פיינט דער וואס נעמט אים צו פון זיין חיים, דאס הייסט אזוי אז א מענטש האט שוין געוואלט זיך מתרכז זיין, און איינער האט זיך געשטעלט דאווענען אונטער אים מיט אזעלכע מינע נערוון מיט די שוואנאכס מיט די שוואנא אין זיין אויער אריין, ער רוקט די באנק אהין אהער, ער איז פארקילט, ער איז ברוגז אויף יענעם, וואס ביסטו אזוי ברוגז, מען טאר נישט זיין אין כעס, ער ארבעט אויף זיך, מיין נישט, ער ארבעט אויף זיך, אבער וואס איז די נקודה? די נקודה איז, האסט מיר צוגענומען מיין ריכוז, בסדר, ס'איז באשערט, האסט מיר צוגענומען חיים, ער האט שוין טועם געווען טעם תפילה, ער רוקט זיך, ער שלעפט זיין טלית ותפילין, רבינו תם, ער גייט צו א אנדערע מנין, וואס איז געשען? ער וויל פשוט צוריק זיין ריכוז, יעצט מען דארף עס טון מיט א רואיגע וועג, ווייל מען ווערט ברוגז גייסטו שוין נישט האבן דיין ריכוז אין די קומענדיגע מנין אויך, סתם א עצה טובה קא משמע לן, בארואיג זיך, ס'איז גוט, די אייבערשטער האט אזוי געפירט, אבער ווען איינער נעמט צו פון דיר דיין ריכוז, איז ביסטו זייער, האסט מיר פארשלאסן חיים פון מיר. די זעלבע זאך איז לא תחמוד, אויף בית רעך און אלע אנדערע זאכן וואס ס'שטייט דארטן. א מענטש איז אים געווען גוט, ער האט געלעבט, ער האט הנאה געהאט, ער האט נישט ארום געקוקט אויף טויזנט פלעצער, שוין. איז געקומען זיין חבר, זיין חבר האט אים אנגעהויבן דערציילן, זיין חבר האט אים אנגעהויבן ווייזן, זיין חבר האט אים געעפנט מושגים, נע, איך האב נאר געוואלט זאלסט וויסן, נאר געוואלט, וואס האסטו געמאכט מיט יענעם, אז יעצט יענער האט טויזנט אויגן אויף די גאנצע וועלט, ער טראכט ס'איז יא גוט, ס'איז נישט גוט, ס'איז אהין ס'איז אהער, איז ער נישט דא, ער איז נישט, ער איז נישט דא, איז ער מפוזר ומפורד, אויב אזוי האט ער נישט קיין חיים, ווען דו, ווען דו שלעפסט נישט ארויס די טוב פון זיך, קענסטו נישט מקיים די זאך, האט נישט פיינט רע, פארקערט ער הייבט אן ליב האבן רע, איז די איינציגסטע וועג איך וויל נישט זאגן די ווארט איינציגסטע, אבער די נקודת הדברים וואס איז געשטאנען דא איז, שלעפ ארויס די טוב וואס איז דא פון אינעווייניג. איינע פון די פאר מיר גערעדט וועגן עוסק זיין אין, נעם, נוץ דיינע מידות, רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים, נוץ עס, נעם עס ארויס פון הכח לפועל, נאך, נאך, נאך פון דעם, ביז דו זעסט די טוב וואס איז דא אינעווייניג. צווייטע זאך וואס מ'האט גערעדט איז, אז א מענטש שליסט זיך אויס, קוק נישט ארום אזוי, זיי נישט מפוזר און מפורד איבער די גאנצע וועלט, וועסטו קענען שפירן דעם טוב און דעם חיים וואס איז דא דא אינעווייניג, אויב אזוי וועט א מענטש, און וועסט עס נוצן, וועסט עס ארויסברענגען, וועט א מענטש קענען מואס זיין ברע, ווייל ער וועט זען ווי אזוי די רע ברענגט אים ער זאל זיין נתנתק פון דעם טוב. תן לחכם ויחכם עוד, אבער מיר דארפן האבן דעם ריכטיגן שנאה נאך פאר שבת, כדי צו קענען מקיים זיין מצוות זכור, ר' חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.